Mi seh yuh have some people mi see as dem wake a morning time, dem deh pon people name. It's like dem nah no business fi demself, a just people name from dusk till dawn. As dem wake, mi seh before dem do di things dem that are vital, and do di things dem that are essential, or do di things dem like weh most normal good heart people do when dem wake a morning time. Like thank God fi wake dem up fi see to it that dem see another day. Or fi tek out dem toothbrush and brush dem dirty teeth and wash out di old germs from outta dem. Or fi bend down and draw out dem piss pot from underneath dem bed bottom and go wash it out and turn down di piss pot. Dem get up and deh pon people name. Unu nah nothing fi chat bout fi unuself. Some a di time dem live pon people name, and when wi check di levels fi dem business worse than di earthquake weh did erupt down a Haiti couple year ago. Unu nuh have business fi worry bout, man. Unu come offa people name and find sitten else better fi do. Mi nuh have anything else at all a tell unu pon dis besides leave people business alone. Wally British in 60 seconds.